Канаш районӗнчи Энтриялӗнче пурӑнакансем ӗлӗкхи чиркӳ вырӑнӗнче ҫӗннине лартаҫҫӗ. Таса ҫурта усламҫӑсем пулӑшнипе кӑҫал хута яма палӑртнӑ. Унти ӗҫсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Энтриялӗнчи пӗрремӗш чиркӗве 1899 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Анчах та вӑл чӗрӗк ӗмӗр кӑна ӗҫленӗ. Ҫирӗммӗш ҫулсен вӗҫӗнче ӑна хупнӑ, кайран ҫунтарса янӑ. Ҫавах чиркӗвӗн пӗр пайӗ тӗрӗс-тӗкел ларса юлнӑ. Кайран ун ҫумне хушма ҫурт туса шкул никӗсленӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн пӗлӳ ҫуртне те пӑснӑ. Ҫапла 80 ҫул ытла чиркӳсӗр пурӑннӑ хыҫҫӑн халӑх сӑваплӑ вырӑна ҫӗнӗ ҫурт лартма вӑй-хӑват тупнӑ. Малтан пуху ирттернӗ, унтан ялти чи ватӑ ҫынран ӗлӗкхи чиркӳ пирки тӗплӗнрех ыйтса пӗлнӗ. Вара вӑл килсе пире кӑтартрӗ, ӑҫтан кӗмеллисене, хӑш ӑҫта алӑк пулнӑ кӗмелли, ӑҫта юрлаканнисен вырӑнӗ пулнӑ. Уна веҫех кӑтартса вӑл и пире патакпа тӗллесе кӑтартса пачӗ. Ҫакӑнта чавӑр та вара тупатӑр терӗ. Эпир чаврӑмӑр, уҫрӑмӑр, ҫавӑнта шӑп та ҫав тӗлтре пулчӗ кивӗ чиркӳн алтарь вырӑнӗ. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле япала пулчӗ пире валли, ҫамрӑксене. Кӗҫех ял-йыш укҫа пухма тытӑннӑ. Таса вырӑнта ҫӗнӗ чиркӳ лартатпӑрах тесе ырӑ пуҫарӑва ытларах та ытларах ҫынна явӑҫтарма пуҫланӑ. Ӗҫе усламҫӑсем вырӑнтан хускатнӑ. Ҫак ҫавра вӗренесене ку ялтан тухнӑ Александр Андриянов предприниматель Киров облаҫӗнчен илсе килнӗ. Унтан ялти ӑста платниксем пулӑшнипе типтерлӗ никӗс ҫине пураласа лартнӑ. Чӳречесемпе алӑксене ӗлӗкхи ҫуртсене илемлетнӗ пек хитре эрешсемпе капӑрлатнӑ. Ҫиелтен лакпа витсе йывӑҫа хӑй тӗсӗпе хӑварма шутланӑ. Ҫапла уяр кунсенче чиркӳ аякранах ылтӑн евӗр ҫуталса курӑнӗ. Укҫа панипе анчах пулмасть вӑл япала. Ялти халӑх питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Ҫамрӑксем пулӑшаҫ, кӑшкарне ҫӗкленӗҫ, тивӗҫ дружно ҫӗклерӗҫ. Фундаментне янӑ чухне те, крышине тунӑ чухне те, куполне тунӑ чухне те, ну, ялти халӑхсӑр ним те пулмасть. Чиркӳре пӗр кун та ӗҫ чарӑнмасть. 78 ҫула кайнӑ Геннадий Семенов платник, сӑмахран, кунтан тухма та пӗлмест. Халӗ вӑл йывӑҫран эрешсем касса алӑк хашакисене ӑсталать. Ялти культура ҫуртӗнче вара алтарь умӗнче пулакан турӑшсен вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсан ӑна чиркӗве куҫарма палӑртнӑ. Кунта вырнаҫтармалли турӑшсене тахҫанах илсе хунӑ. Сӑваплӑ ҫурта тунӑ чухне кашни ӗҫрех Турӑ пулӑшса пынине туятпӑр теҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Волгоградран купол илсе килсессӗн техника укҫи парса ма пирӗн укҫа ҫитмест тесе килчӗҫ. Магазинта урнӑ лартнӑ эпир, халӑхсем ҫавӑнта пирӗн укҫа яраҫҫӗ. Ҫавӑнта ҫавна уҫса пӑхас терӗмӗр. Кирлӗччӗ машиншӑн 22 пин парса яма. Урнӑна уҫрӑмӑр та унта ровно 22 пин те 500 тенкӗ укҫа тухрӗ. Чиркӳ тӑррине тепӗр тӑватӑ хӗрес лартмалла тата шалти хӑш-пӗр ӗҫсем юлнӑ. Урайне вара хальхи ҫуртсенчи пек ӑшӑтмалла тӑваҫҫӗ. Пирӗн ял халӑхӗн ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланать. Ҫакӑнта пирӗн ҫӗнӗ чиркӳ хӑпарӑнса ларчӗ тес патӗнче. Ял халӑхӗ чиркӗве ҫӳресшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та районта ӗнтӗ пирӗн ҫителӗксӗр батюшка ҫитсе каяймасть. Отец Александр пирӗн ҫакӑнта вӑл яланах килсе ҫӳрет, ӗҫ те пулӑшать тума ӗнтӗ. Ну, анчах та унӑн служба ӗнтӗ темиҫе ял тӑрӑхӗнче, Ухман ял тӑрӑхӗнче вӑл, Тӑпӑртанов ял тӑрӑхӗнче. И шанатпӑр ӗнтӗ, Турри пулӑшсан, сывлӑхӗ пулсассӑн пирӗн патра та ҫакӑнта килсе служить тӑвать тесе. Чиркӳ ҫӳллӗшӗ хӗреспе 28 метр пулать, 95 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Ку ял халӑхне ҫителӗклӗ пулмалла теҫҫӗ. Турӑ ҫуртне Энтрияльсем ҫӑва тухсан уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.